¡Feliz Navidad! ¿Es que no es hoy Nochebuena? ¿Tú eres scout, niña? Sí. ¿Cuántos años tienes? 22. Ay, ya es cancha reglamentaria, mira. Ahorita nos ponemos de acuerdo de tu fiesta, ¿eh? Te lo regalo. Gracias. Ahí luego inflamos más. ¡Hola, escuincles! Los saluda su payasito, el más chido. El más coqueto y juguetón. Broso el payaso, tenebroso y sabroso. ¿Cómo la ve? Si la ves mal, compóngale la antena, chachos babosos. Ahora sí, verde, ya me vi bien bueno. ¿Cómo se han portado? ¡No! Qué bueno, así debe ser. ¿Quieren que les cuente un cuento? ¡No! Pues me anda valiendo como ven. Porque si no les cuento un cuento, no me pagan. Así que se lo van a soplar entero. Empiecen con este, órale. ¿Cómo va? Hoy me vengo a reventar el cuento del batito feo. Aguas que no el patito. El batito feo. El neto, el real. No el que les han inventado a ustedes. Érase que se era chale. ¡Chale! No, pues, había una vez una ñora que era del norte. Tenía 5 hijos y eran unos verdaderos vatos norteños, altos, güeros, fuertes, peludos. Pues cosa norteña, pues, en verdad. Y resulta y sucede que esta ñora iba por el 6 de la tarde, ¿cómo ves? Terca la vieja, ¿ves? ¿Y qué creen? Que le salió retegacho el volado a la ñora. Cuando salió, no sabían si mandarlo a la sala de cunas o a la sala maya del Museo de Antropología. Digo, sin agraviar aquí al staff, ¿verdad? Total, que el chamaco nació con la onda esa de que era muy feo, nada más porque era chaparro, prieto, enclenque, barrigón y cabezón, que lo agarran todos de bajada luego, güey. Sus carnales no dejaban que anduviera con ellos. Y como era muy anorteñado, en la cuadra todo el mundo le decían el batito feo, por norteño. Es que decía, órale, ¿quién trae gastritis? Es que ese batito feo, pues, como era norteño, decía rancho, chango, bici, Porsche. A las chavas, en lugar de decirles tortitas, les decía morritas. Pero nada más se acercaba a una y le decían, sácate de aquí, batito feo. Y pra, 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 pra. Le acomodaban sus buenos moquetes en la cara de él. Y mira, bueno, tanto lo agarraron de su puerquito que mejor pensó en pintarse de ahí, de la colonia, para ya no sufrir más. Y dicho y hecho, que se pinta de colores de la colonia y empieza a vagar por toda la ciudad. En todas partes le iba como en feria, hasta que un día, allá en la Alameda Central, ahí donde se ponen los reyes, vio a unas personas igualitos a él. Y dice, órale. ¿Y estos quiénes son y qué les llega? Y los señores al verlo luego, lo reconocieron el aire de la familia, ¿no? Aire pútrido, pero aire de la familia, ¿no? Y que le dicen, ¿y tú quién eres? Y el que les dice, pues somos, ¿no? Y resulta que uno de esos señores era su papá. Un oaxaqueño con harta lana, pero harta lana de verdad, que había tenido un detalle con la mamá de los otros vatos, ¿no? Parece que el papá se fue de viaje y llegó el oaxaqueño y le gustaba el tamal, ¿no? Total, bueno. Hubo harto becho, apapacho, de todo. Ese calor familiar, el papá se lo llevó con él, ¿no? Al paso del tiempo, pasaron los años, ¿no? Ahorita debe entrar aquí un efecto, pero aquí está la chafés que no entra, ¿verdad? O sea, considérense que pasa el tiempo, ¿no? Y el batito feo regresó a su colonia. Pero, oiga, usted iba con una limusina, con chofer negro y con un tacuche de pura parafina y toda la onda aquí, bombín, una cosa maravillosa, ¿no? Cuando las chavas lo vieron en su colonia, que le empiezan a decir, ¿qué onda, batito lindo? Ven para acá, yo siempre quise contigo, siempre me gustaste, decían las chavas, estas arrimadas. Entonces el batito feo, pues, se dio vuelo con todas. No se casó con ninguna,
Pero pues, le dio gusto al cuerpo, ¿no? Y se la pasó pues, feliz cotorreando. La moraleja de esta historia, niños, ¿van a ver la moraleja? Pues aguántense para que los pelen un día en su vida. Rollo mata carita. Billete mata todo. Qué bueno que hay viejas interesadas. ¡Ahí voy! ¡Ahí voy! Así que ya saben, chamacos, a talonearle duro. Si tienen tele, ahí se ven.